Mũsyaĩĩsya nĩkwatya wĩ mũseo vaa studio sya Mũtongoi twĩ aseo. Nĩ Wakatatũ wa matukũ 6 mweinĩ wa Mei wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda. Kwa nzĩa ya meko tũkombanĩsye maũndũ maingĩ, maũndũ me kĩvathũkany'o, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We do have issues with the way the university education, the quality of the same, accessibility. Look at Moi University struggling. Kalonzo Musyoka easya kĩsomo kya ĩũlũ nĩkĩkũnĩkĩte mũno, matambya ma kũkyaĩlya nĩmaĩlĩte kwoswa. Kĩ kĩndũ kya kũmakya mũno, anamba ũnengane statement ya kwasya ve kĩndũ kĩĩkwa vaya Tanga refinery, mũsumbĩ woo Tanzania kũkĩla akaopoza. Joyce Kasimbi kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto easya evundĩtye kũnengane mawatho ma ũvũngũ. We are taking every effort to make sure those who are responsible for the death of quite a number of Kenyans, we take action. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathana kana silikalĩ nĩkũete mũuo Kitui, mũuo wa kũtũa. The structures which we have already demolished, those who have encroached more so is the boundary wall, but the building, there are like four or five which has been affected, and the owners have agreed to cooperate with us. Na Justus Kiteng'ũ easya silikalĩ nĩkũvetanga myako ĩla yĩ nzĩanĩ sya kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalĩvũ tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye atĩĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Kamene Kasimbi, kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ? Nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene wa Kasimbi, kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo woete kwĩsĩla 23915, namba itũ ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV, na twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Musyoka Stephen Kalonzo, easya ve na maũmũ maingĩ maendee ũkũna kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, ayasya kana ũkũnĩka kũla kũendee nthĩnĩ wa imanyĩsyo imwe kũyĩsa kũvingĩwa metho. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa Raphael Munavu, Kalonzo easya kana matambya nĩmekwoswa kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla na kana kĩsomo kĩĩ nĩkethĩwa kĩtonya kũtethya nzyawa syũkĩte. Vala Kalonzo akathĩĩa Munavu kwa mũsango wake nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩsomo vaa Kenya. Mwaka mweũ nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, aineena kyathĩnĩ kya mboya kya mũtũtia Professor Raphael Munavu, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa bodi ĩla yĩũngamĩe waki wa mũsyĩ wa matukũ aa wa Konza, nĩwamũkathĩa mũtũtia Munavu, aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ta yasya ngũmbaũ yĩ kĩthito maũndũnĩ ma kĩsomo na kũkĩlya ũtũĩka wa matukũ aa vaa nthĩ ya Kenya. Professor Munavu, as you have heard, was not just a professor here, but also a community leader. That has been attested to by my brother, Mwanaiya Muthama. And I know the people of Mbilini, people of Kangundo, people of Machakos will be waiting to say kwaheri to one of their elders, a man who faced difficulty with a big smile. We shall miss Professor Munavu, a man who has contributed so much to the advancement of science and education in our country. Kalonzo nĩwaweta kana ve na vata silikalĩ yĩkĩe maananĩ mũvango wa kũminũkĩlya waki wa mũsyĩ wa Konza ta nzĩa ĩmwe ya kũlilikana wĩa mũseo ũla Professor Munavu ũnakũnie kũĩkĩĩthya kana Konza nĩyatethya isao syũkĩte. And I think the biggest tribute we can offer to Professor Munavu is to make sure that Konza Technopolis succeeds. We heard you, the CEO. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana ona kũtw'ĩka Professor Munavu anethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, silikalĩ ya President William Ruto nĩĩvalũkĩte na kũvalaany'a kĩsomo na mũno kya imanyĩsyo sya ĩũlũ. Father, I'm sure you know I'm an opposition leader, I cannot pretend to be who I am not. We do have issues with the way the university education, the quality of the same, accessibility. Look at Moi University struggling. How many of those other universities are still struggling? We do have issues. But Munavu did his work on CBC. What we do with it, the problems there, cannot be assigned to Professor Munavu because we want them to rest in eternal peace. And we continue to make sure the education system in this country will serve future generations well. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Nĩ mũvea mwaka mweũ tũthi kwa Boniface Ndongoi ya kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũyumbe Joyce Kamene wa Kasimbi nĩwaweta kana ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto e nthĩnĩ wa nthĩ mũtũi ya Tanzania mũthenyanĩ wa ĩyo nĩ aivũ kwĩ nthĩ ya Kenya, na ve vata ala me vakuvĩ nake mamũtae ĩũlũ wa kũnengane mawatho matekwĩanĩa. Kamene aneenea kũya Mũtitũ Upper Kaewa ĩla yĩ Kathianĩ kyathĩnĩ kya kũnenga amũika mavalũa ĩtina wa masomo ma kompyuta, aiweta kana Mũsumbĩ Ruto ethĩĩtwe ayathana mĩlati ya nzeve, o na mbunge ĩtavathĩte ilovia sya kũthũkũma mĩlati ĩsu. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũvetanga silikalĩ ĩla yĩ vo nthĩnĩ wa ũsakũani ũũkĩte? Boniface nũkũtũelesya. Mũyumbe Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ũneeni wa President William Ruto mũthenyanĩ wa ĩyo nthĩ mũtũi ya Tanzania no ũndũ ũmwe na ntheko kwake kwĩthĩwa amanyĩĩte kũendeea kwathana maũndũ mate mũvangonĩ wa silikalĩ kana vate mavathĩ ilovia sya ũmathũkũmĩthya. Twĩw'a ũndũ kũendee na twatata ũsisya tweyo mũsumbĩ eĩkũya Tanzania. Na kĩ kĩndũ kya kũmakya mũno, anamba ũnengane statement ya kwasya ve kĩndũ kĩĩkwa vaya Tanga refinery, na mũsumbĩ woo Tanzania kũkĩla akaopoza akasya kĩu ndakĩsĩ. Tasye mũsumbĩ witũ ĩ wamanyĩie ũthi kĩla vandũ wathi atamũkĩte syĩndũ, na syĩndũ mbingĩ watamũka syĩthaa syĩ practical. Lelũ ũkew'a atalany'a na twĩke, na twĩke, na twĩke. Na ithyĩ ta twĩthaa vaya mbunge na twĩkalĩlaa ngewa ya budget. Ũyĩthĩa kĩndũ kĩu watamũkĩa kĩi nthĩnĩ ya budget. Vaa yenda ala me vakuvĩ na President William Ruto kũmũnenga maũtao na kũmũlũnga nthĩnĩ wa maũndũ ala ũtwaĩĩsye vaa Kenya. Eweta kana ethĩĩtwe athana maũndũ maingĩ ate kũmeanĩsya na kwatha ene nthĩ maũndũ tiko kũtonya ũtuma asyoka kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. Mũsumbĩ, ala mamwĩthyũlũkĩte na advisors make mamũlilikany'e kana kwĩ mĩao na kwĩ sheria, na kwĩtha wĩ over ambitious nũndũ wa kwenda term ĩngĩ, iyo inakuwa makosa sana, na nũkwĩyanangĩa na anange reputation ya nthĩ yitũ ta Kenya. Nũndũ wona ikosolewa ndatĩka ta ĩsu, ĩmini o namo ĩmatelemile na maseng'a mũno. Mũsumbĩ witũ newe na restrain kuma kũvangĩthya syĩndũ sya nzeve. Isu tikyo syĩsomũtethya sya 2027. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamatana kũmakany'a atongoi ĩũlũ wa kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ naĩ kwĩyũmya mo ene. O ta ũu makũlya ene nthĩ namo kũendeea na ĩyũmbany'a na kũveta ũtongoi mũthũku ũla wonekete vaa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani weteeletwe. Tũekane na ĩtomo ya syĩndũ sya kũũ nthĩ. Maũndũ nĩmakũnwe twĩ na welfare ya mwene nthĩ, nũndũ already a mauta ĩmambatie. Ngarama maisha yĩ ĩũlũ, na ĩndĩ wateewa kĩndũ substandard, iyo itakuwa makosa sana, na nĩendee o nao aja ala mamwĩthyũlũkĩte twĩke ũndũ ũla waĩle, nũndũ no mbaka andũ maitũ mose kura, na nĩnĩnoonie ona ve sovika vandũ akĩta ũthi ũngama kũya kwoo ambĩĩa ũneena akĩ kwoo, nũndũ nũkũsaanĩw'a, nũndũ kũu kwitũ twosie kura singĩvĩte, nao teasya twosete tingĩvĩte ũu nũndũ nĩtwĩsĩ ngania must go. No mbaka enũke ete pave way for His Excellency Kalonzo Musyoka, tone ũtongoi ũla Kenya yĩthĩtwe yeteele, wĩna justice, wĩna wĩanĩu, wĩna atongoi meũjali ũvoo wa ene nthĩ na kũsisya ngarama ya maisha. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthya kana ene nthĩ, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Kitui kana silikalĩ nĩendee kwosa matambya ma kwĩana kũmina maũaani ala meũwetekana ta matwaiwe nĩ aĩthi ma ngamĩle kĩsionĩ kĩĩ. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Seku mũsyĩnĩ wa Kitui, kana kauntinĩ ya Kitui, Kindiki asya nĩmaendee kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa aikũlya atongoi mevetange na kũvetanga siasa maũndũnĩ aa. Onesmus. Mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana silikalĩ nene nĩyendeesye mũvango wa kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa kũminana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. But quite consequential security issue here, when we lost some people in this county, I think, just slightly over a week ago, and we are taking that incident extremely seriously as government. And I think it's a good place for me when I'm in Kitui to say that what happened recently in this county is a serious infraction on our stability as a nation. We are taking every effort to make sure that those who are responsible for the death of Aineenea kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Seku ya Takwa Vonza Kitui Rural, Kindiki nĩwamenda anasiasa kũeka kwosa ĩvuso ya ĩvithũkĩa ya Syĩkũlũ vala andũ mũonza manatiwe mowaĩtwe kũkũna siasa nayo. Ethingĩlĩla kana ĩtambya ĩsu nĩkwongeleela vyũvĩ ya kaũ na nĩtonya kũvĩngĩĩsa matambya ma kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Let me first say that we should not politicize crime. That is the easiest shortcut to losing the war against crime. And for all recurrent crimes, crimes that keeps on reoccurring, whether it's banditry, terrorism, and other forms of organized crime, the easier excuse is the politicization. Instead of breaking down the infrastructure of crime and violence in a long-term manner. And that's why I've insisted on a long-term sustained approach, because even if a particular incident is addressed and people are taken to court and are jailed for life, then tomorrow there will be another attack. Ĩngĩ mũnini wa president nĩwaweta kana silikalĩ ĩna ũtonyi wa kũminana na ũvungũlu wa mũuo, o tondũ yeekie kũminana na makundi ma ũmaamai. Ĩweta kana ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na mavithũkĩa nĩmeũminanwa namo vyũ nĩ silikalĩ. And I have been here several times. There are some measures we took that time that gave us quite a lot of progress. But still, the nature of these conflicts and these criminal activities is that they require long-term solutions, which we are working on. And the same way we have been able to suppress banditry significantly, the same way we have been able to suppress terrorism in the Boni enclave, northern Kenya for a while. I believe even these resource conflicts and criminals hiding under resource conflicts to perpetuate crime, we will crack them. Even between there is a political leader or a member of government who is involved, that should not be a difficult thing because, you know, crime is just crime. That's the way I look at it. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee na maũvoo makonetye asu, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Nganga Mutua nĩwaumanĩa mavithũkĩa na ithokoo sya syama mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Mutua nĩwaweta kana ĩvinda ya kũvithũkĩa mbaĩ kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka kana mĩũnda nĩ ĩtĩtwe nĩ ĩvinda, aimenda atongoi anene silikalĩnĩ kumana na ũneeni wa kũendeea kũthotheea ithokoo sya mũthemba ũsu. Angelina. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, minista ũũ nĩwonany'a kũlea kũanĩwa kwake nĩ ithokoo katĩ wa mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. It is idiotic, it is primitive, it is barbaric for this day and age for communities to attack other communities, for people to go and raid other communities, for people to go and rape the women of other communities in the name of taking their cattle or taking their animals or whatever the reason. We are in the in a new century. People have phones, we have digital works, we have many things. So it is idiotic and primitive and totally unacceptable for any community to raise arms and attack any community in our country. Nĩwaweta kana ĩvinda ya kũaa na kũũmĩany'a na kũvithũkĩana nĩyavĩtiwe nĩ ĩvinda, vala yu wakũlya atongoi ma kĩũteti kũĩkĩĩthya kana mainaumya ũneeni wa kũothothea ithokoo ii. We are tired in this country. Unasikia sijui Baringo, sijui unasikia sijui Samburu, unasikia sijui Pokot, unasikia sijui wapi Kitui, unasikia sijui kona gani, watu wameshambuliwa, ati kazi, na unakuta ya kwamba kuna watu wa siasa wamehusika kwa hayo mambo. And we have to move as a country and say enough is enough. We cannot remain primitive, we cannot remain barbaric. I know that this government of William Ruto is doing a lot, but people need to realize that those times are gone. We're in a new era. Nĩwamakũlya ene nthĩ kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ kana kũvithũkĩa ene nthĩ ala angĩ kana kũmoaa nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka kana mĩvaka. Kwa hivyo nataka kuambia watu, usichochewe, usiinue panga, risasi, umuue Mkenya mwenzako, umuue binadamu mwenzako aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Ni jambo mbaya sana, linanikera kabisa. Kwa hivyo tabia kama hizo naomba tafadhali tuziache, na naambia viongozi pia, punguza unavyoongea. Kama vile William Ruto anasema, punguza, punguza. Tone down, tone down, tone down. Tone down the way you respond to issues. Tone down the way you talk to other communities. Tone down the way you explain yourself. Heshima sio utumwa. Have respect for other people. Ũu woka kavindanĩ kala minista ũũ avingũa kĩlungu kya kelĩ kya mawĩa ma nthĩ sya nza, aiendeea kũmathingĩlĩĩlya amũika kwĩthĩwa me metho maikalulutĩkwe nĩ Agent Chati. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩsemba ũthyũmũonĩ, tũtaendete ũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye kana ũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene wa Kasimbi, kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto anenganae mawatho ma ũvũngũ kwĩsĩla SMS. Mũtongoi TV Kamene Kasimbi, mũtongoi ũsu wa Masakũ, aneenie ũkweli Ruto ekaa ũkengana nĩ kailiti kuma Mbeletũ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũneena naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ nĩtũsyokethetye tũma ũthyũmũonĩ, endeea na ũneena naitũ, nĩtũũsoma ũtũmani waku. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB, CPA, ATD na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda, kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa katano twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Redcar Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya nĩthya nĩtwasyoka tũlike ĩngĩ Mũthenya ũmwe ĩtina wa James Mbaluka, ũla nĩ mũteti kuma Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, kũnengane mũvaka wa katano kwa athi ma mbaĩ ya Kĩsomali kũvetanga ngamĩle kĩthekanĩ kya University of Nairobi, kĩla kĩ Kũmbũlyũ Kĩbwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmavyaĩe ĩtheka mwolooto ũũ, maiweta Mbaluka avanĩĩe kũlua na kunĩĩa ngũ nduuthĩ katĩ wamo na mbaĩ ya Kĩsomali, ta ũndũ kũneethĩiwe Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Ene nthĩ aa meiweta kana aĩthi ma ngamĩle methĩĩtwe mayĩkalany'a na kũĩthya vamwe kĩthekanĩ kĩu kya University of Nairobi kwa mũuo, vamwe na ona kũkũna viasala vamwe na kũmaĩlĩlya imwe sya viasala syoo. Maiweta kana ethĩwa maandamano aa nĩmekwambĩĩw'a mekĩta kũlua nduuthĩ na kunĩĩa ngũ ngusanĩsyo itethĩĩtwe vo. Mũlei Mũlinge Mũselela. Uchochezi! Hatutaki! Ukabila! Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa mombana kũleana na mwolooto ũsu wa maandamano maweta methĩĩtwe maitetheka vanene kumana na ngwatanĩo yoo na aĩthi aa ma Kĩsomali ma ngamĩle. Maweta mwolooto ũsu wa maandamano wĩkĩta kũvalany'a mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo kwa mbee wa mwaka ũmwe ũla aĩthi asu mambĩĩsye kũĩthya kĩthekanĩ kĩĩ. Wakati huko kwao kulikuwa na kiangazi 2023, na Mungu akatupea mvua. Walianza kuhamia, ngamia zikakufa, mbuzi wakakufa, mifugo yao yote ikakufa. Na wakatafuta kichaka ambayo watalisha mali yao. Wakakuja wakaongea na Nairobi University, Kisayani. Wakaleta ngamia, wakaleta mbuzi, wakaleta ng'ombe. Na vijana wetu wa Ukambani waliajiriwa kwa hiyo kichaka. Vijana wetu wa Ukambani ndio wanatengeneza boma za hizo ng'ombe, boma za ngamia, na wanalipwa mshahara. Sisi tunasema hii ni uchochezi imeletwa na viongozi wachache ambao hawana track record hapa kwetu Kibwezi. Nzika yoo nĩ sya kũmanthĩa ngamĩle syoo ũĩthyo aĩthi aa makwatie kĩtheka kĩĩ kya mbee wa ĩka 12,000 kya University of Nairobi, kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ Kĩkũmbũlyũ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala maĩthasya me ngwatanĩo na ene nthĩ aa. Hii mambo ya Mbaluka ya kusema watu wafukuzwe kama Waria wafukuzwe, wanatutegemea na sisi tunawategemea. Wanabebwa na mota zetu, maziwa wanakamua inabebwa na mota. Haya ni maendeleo ama si maendeleo? Wanatuletea manguo tunanunua. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Nazo ngamia zao na mbuzi zinakula hapa na wanatulipa. Si kwamba hii pesa hailipwi, inalipwa. Mbaluka, kama huna ajenda, tafadhali tusiletee ajenda ya ukabila. Asomali atĩkalaa namo vaa nesa. Nĩmatũnengaa wĩa, na matũnenge, twamakua namo ta mbaiki. Na tĩonaa thĩna mena withyĩ uhusiana na mwĩkalo woo naitũ vo papa. So twasyo, mena vaita kwitũ na maelĩte nĩ kuma vava. Ethĩe munda woo ndũnathela ũla meew'anie na university. Maendee na kwĩkala o vaa nũndũ nĩmatũnengaa vaita. Na James Mbaluka ĩwa kĩ ũkwenda kwinisaiti ta kĩla winisaitĩie kũya Emali. Tũke vatw'ĩke vaa ve na thĩna wa Somali na Akamba. Ithyĩ tĩĩ na issue ĩsu. Kana ti w'o ene nthĩ? Ve mũndũ wĩ na thĩna na Asomali vava? Asomali maendee na kwĩthya kana maikaĩthye? Kĩtheka kĩĩ kya University of Nairobi kĩthĩtwe kĩna ũtethyo kwa namba nene ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kĩkũmbũlyũ vamwe na aĩthi ma mbaĩ kĩvathũkany'o ila ithiũkaa imantha ũĩthyo. Vala no mwaka mũthelu mbaĩ ya Maasai yeekie kambi yoo kĩthekanĩ kĩĩ kwa mwaka ũmwe. Ĩtina wa mbua kũsũla kwoo na kũkosa ũĩthyo wa indo syoo. Oĩ ngamĩle nalika mũũndanĩ wa mũndũ, Mbaluka enda ũtwetee kaũ ũla wĩ kũya Kitui, na ithyĩ twĩ na mũuo vyũ na andũ ma ngamĩle ila syĩ kĩsionĩ kitũ. Tũyaũkita namo, nĩmatũĩaa syĩndũ ndukanĩ sitũ, nĩmakuawa nĩ bodaboda sitũ, nĩtwĩthĩawa na maũndũ kĩsionĩ matũtetheesya. Ĩndĩ Mbaluka aumie vala tũtesĩ, ooka kũtwetee kaũ Kĩsayanĩ. Na ithyĩ twĩkwenda kaũ. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlyũ, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Aya, tũma kwa Mũlei wa kwaku Dan. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea na kũtwaĩĩsya walany'o wa kũveta myako na kũomboa ngũta na syĩndũ ingĩ ila syakĩtwe nzĩanĩ sya kĩw'ũ na kũtuma ene nthĩ mainyamaa ĩvindanĩ ya mbua. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla isio mbingĩ ũkamba wa Athi River syĩthĩĩtwe siikwata ũkũno mũnene kumana na kĩw'ũ kya mbua kũlika nyũmbanĩ na kwananga mawĩkalo ma ene nthĩ. Dan. Ovisa ũũ Justus Kĩteng'ũ aelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yoosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaa kwa ĩvinda yĩasa ĩvindanĩ yĩla kweethĩwa na mbua kwĩtha na ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna ũsu. Let's say everybody in Githunguri has been affected by these floods. So, and the structures which we have already demolished, those who have encroached more so is the boundary wall. Boundary walls, most of them have been affected, but the building, there are like four or five which has been affected, and the owners have agreed to cooperate with us and As nimekuwa nimekueleza, we are giving a chance to cut the houses so that on our site, now we can go and channel the river. Ũndũ wĩ o vo nĩwekaĩla ene nthĩ mavinda ala meũa itheka makese mavu sya silikalĩ nĩ kenda kwona kũndũ kũla mbũsĩ syaĩlĩte kwĩtha syĩ na kwĩvathana na kũthooa itheka ta isu na kwaka ngũta na nyũmba. Wakati unauziwa shamba na hawa wauzaji wa shamba, make sure unanunua shamba ile iko athili, sababu wengine uliuziwa shamba na umeuziwa kwa mto, nao ulijenga na unabomolewa. So ile kitu nawauliza ni kwamba, before you invest on buying a land, please do due diligent on the history of the land. Na ile ingine ningeomba wananchi ni kuwa, kwa sababu tunaendelea na hii mto ya kwanza, tunaenda ya pili na ya tatu, tunauliza cooperation, watusaidie ndio tuweze kuwasaidia kuwafungulia hizi mito, na mambo ya maji tutakuwa tumemalizana nayo. Na there is a river, it's only that wananchi encroached na wengine wakakoroga slab juu yake, na maji, kusema kweli, maji haiwezi kosa kufuata mahali njia yake. That's why you can see hata hapo unasema hakuna river, there is still water flowing. So there is a river here, all the way upstream to airport. Ũu ũũka ĩvindanĩ yĩla kwa ĩvinda ya myaka ĩtatũ, ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa mũno, mũno mũno ũkamba wa Athi River, mavinda ala kwa kũsĩwa mbua mbingĩ, aingĩ moo mayasya malĩ ya lato mũnene. Now, recently, when the heavy rains came, the unprecedented waters came in droves. Sad to learn that some people lost a lot of property, and also, you know, they had sleepless nights, their houses was flooded, and it was really a sad situation, and we sympathize with them. Our prayer is that the water can maintain its course, and the residents probably who have encroached on riparian land can give vacation so that the water can flow freely. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩthũngũri, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kumya mwamũlo amanyĩw'a onthe ma kĩlasi kya grade 10 kũtwawa sukulu ona vate na visi, mwamũlo ũũ ndwaaoswa na ũito vala nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni amanyĩw'a ala asyai moo mate na ũtonyi maendee kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kũnyamaa kumana na kũtawa nĩ masukulu mailasimĩka kwĩkala mũsyĩnĩ ĩtina wa kwĩw'a kana kwĩwa maikasyokethya masukulu mate na visi. Yu ũkũlyo mũnene nĩ visi wĩuma va, vala silikalĩ ĩkwoneka yatiĩe alimũ ũndũ ũmwe na asyai ĩvinda yũmũ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩtaete ũsũngĩo ĩtina wa kwathana kĩsomo kya mana vala asyai maendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩlikĩlĩĩle. Titus. Matthew Mũnyalo, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa grade ya 10 sukulunĩ wa State House Boys kuma Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, nũendee na kwĩkala mũsyĩ kumana nake kwĩthĩwa anatũmĩiwe visi wa sukulu wa kĩmanza kya 21,000 sya tamu wa kelĩ, na vala ũminĩte kũtawa ingĩ 14 sya tamu wa mbee. O na ĩtina wa silikalĩ kwĩthĩwa yaumisye mwamũlo syana syonthe sya grade ya 10 ithi sukulu na kwathana kĩsomo kya mana, vala ndoto yake ya kũsoma na kumya mũsyĩ woo thĩnanĩ ĩendee na kwĩthĩwa yĩo ndoto, kumana nake kwĩthĩwa ate na mũndũ ũtonya kũmũtetheesya kũmũĩvĩa visi. Nilikuwa nasomea Kileleni Junior Secondary, nikapata barua ya kwenda State House Boys, nikaenda nikasoma half term, nikatumwa. Sasa nimekaa nyumbani for 2 weeks, sina mtu wa kunilipia fees. Matthew, na ũla wĩkalaa na ũsũe ĩtina wa nyinya wake kwĩthĩwa akwatiwe nĩ mathĩna ma kĩlĩko, eweta kana ena mea ma kũtw'ĩka automotive engineer, ĩndĩ kwa oyu aendee na kwĩkala mũsyĩ ate na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. We na ainae ayumbũla kana mavinda angĩ nĩmakomaa na nzaa nĩkwĩthĩwa ũsũe nde na ũtonyi wa kũthi kũmamanthĩa. Mamangu amekuwa, she's not normal. Naishi na shosh, hana uwezo wa kunilipia fees. Sometimes hatukulangi, tunalalanga tu na njaa. Hata kuna madada zangu wawili wako nyuma, wanasomanga primary, wanasomanga tu akitumwa nyumbani. Shosho aking'ang'ana, hata anashindwa kutembea. Ũsũe wake eweta nde na ũtonyi wa kũthi wĩanĩ kũmanthĩa esũkũũe. Ayumbũla kana mwĩsũkũũe ekalĩte mũsyĩ kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ kuma yĩla sukulu syavingũiwe. Na kaa nĩ kana kakwa, kamũsũkũũa. Nĩ vinya nĩw'o nde naw'o. Ndi na mbesa ya kũsomethya. Ĩĩ, nũndũ nĩ mũkũũ, kekalĩte vaa ĩvinda syumwa ilĩ kate sukulu. Judith Mũthoki, na ũla nĩ mũtũi wake, eweta nĩwĩw'aa tei yĩla mwana ũũ ũkũmũĩĩa kavindanĩ kala woona mwana wake aendete sukulu, ĩndĩ ayĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũmũtetheesya ayĩkaĩla silikalĩ ĩkavikĩĩa na kũvĩtũkĩthya kĩsomo kya mana nongi kwĩtaana mwana ũũ. Silikalĩ yatwathie ta asyai kana kĩsomo kĩkethwa asyai matonya kũ afford. Lakini kĩla tĩkwona syana mbingĩ syĩ mĩsyĩ, ta kamwana kaa kethĩtwe kaimbĩĩa, ĩkona kakwa ikaendie sukulu, onakwa ta mũsyai nĩw'aa tei ona ngavika kũyo ĩsyĩthĩa nĩmantha ũndũ ĩkatethye ngaiwa, lakini silikalĩ itũ nĩmwatũtavisye na mũatĩĩaa kĩndũ kyu. Yu Matthew nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau makavikĩe na kũlikĩlĩĩla na kũmũtwaa sukulunĩ nĩ kana kũmũtetheesya kwĩanĩsya ndoto yake. Natamani tu nipate mtu wa kunisaidia ili niendelee na masomo yangu, nisaidie familia yangu. Hata si lazima nirudi huko State House Boys, naweza taka tu nisomee huku kwetu Makueni. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mavoo kuma kĩsionĩ kya Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus, na ĩndĩ twĩkwatĩthya twĩ kana twĩkwatya mwana ũsu nũkũtetheka akwate kĩsomo kyake. Twĩsonga kũya kĩsũanĩ, makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaumie kĩlungu kya mĩthenya 14 kwĩ silikalĩ kũelesya nĩkĩ mũlati wa waki wa lelũ wa kuma Malindi kũthi kaũntĩnĩ ya Mombasa wĩthĩĩtwe ũyĩkusya. Matongoew'e nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya Muhuru, Walid Kassim, nĩmaweta kana mũlati ũsu wĩthĩĩtwe ũyĩkusya kwa myaka 8 na atongoi ma kĩũteti no makilĩtye vate na ĩtambya mekwosa ate kũtwaĩsya ũteti wa one term na two term. Angela. Aineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya Muhuri, Walid Kassim, makundi aa nĩmonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ mũlati wa lelũ ũũ wĩthĩĩtwe ũyĩkusya. Maweta kana nĩũtũngĩte ĩtina vanene viasala na maũndũ ma kĩũtalii. Road users are subjected to dangerous potholes, damaged sections and temporary patchwork repairs, including the reported practice of filling potholes with stones and sands. This method falls far below acceptable engineering standards and raises serious concerns regarding the quality control, accountability, and the prudent use of public resources. Barabara hii inavunja magari mabaya sana, na kisha inaleta pia security, maana kuna mashimo, mtu aweza kupeleka gari usiku hivi mpaka apige breki kwa ya nini, na sasa hapo wahalifu wanayavamia yale magari. Nĩmaweta kana ethĩwa vaiĩ na matambya ma kũvikĩĩa kwoswa kuma kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kwa mĩthenya ĩsu 14 mavikĩĩe kumya, nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya maandamano. Tutafunga barabara pale Mtwapa Bridge, urauke na mapema, wewe toka swala swala, maanake ikifika saa 11 asubuhi tuko pale, tutafunga. Na lazima kieleweke, KeNHA lazima wajibike. Hatubembelezi tena, tosha, tumechoka. Watu wanakufa barabarani, ambulance haziwezi kimbia, moto ukitoka zile fire haziwezi kimbia, magari yanaharibika, maboga yanaharibika njiani, ni dhiki moja kwa moja. Ukienda pale chini utapata pubs, most of them hawajalipwa, ndio maana hii project imesimama, na sio kuwa pesa haijatoka. So we hold National Lands Commission na serikali accountable kwa hii project kuwa haijasonga mbele. Tusilaumu contractor, contractor will wish project ishe aende itoke barabarani. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene atongoi ma kĩũteti kũendeesya siasa kavindanĩ kala mĩlati ya maana ta ũũ wa lelũ ĩendee na kwĩkusya vala yu makũlya mavikĩe kũeleswa nĩkĩ ũseleetw'e na nĩ ĩvinda yĩana ata ũkũendeea kũkua nĩ kana ũvikĩĩe kũminũkĩlĩĩlw'a. The 5-year term they were elected on is not yet over. Do your work, come back to your responsibilities, elections will come. So let them vacate the non-issues around one term, two term. Let them do their oversight work, let them do their litigation work around this and ensure proper exercise of it. Years for 13 kilometers. This is not delay. This is institutional failure. What this means is that this pattern is clear. The coast region is being systematically deprioritized. Hawa magavana wa Mombasa na Kilifi, kwani hawaoni kuwa wananchi wa hizi county wanateseka? Wameamua kuacha majukumu ambayo katiba imewapatia na kupiga siasa kila uchao. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Wazi nĩ wĩkwatyo wakwa kana we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV watinda nesa na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtua na wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzu na ta kĩthĩo tũikati na ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, kũ nĩmendie amemba 12 nthĩnĩ wa nzama ya FKF kũvika mbee wa maovisi asu kwandĩkĩthya maũvoo kũkonia kwaa kwa silingi milioni 42. Maũvoo asu nĩ ngũmbanĩsye mo kwa ũliku. Nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩyameta amemba 12 ala me nzamanĩ ya FKF kũnengane maũvoo nthĩnĩ wa maovisi ma Integrity kũkonia ũkunĩkĩli ũla ũendee ĩũlũ wa kwaa kwa silingi milioni 42 kavindanĩ ka mathaũ ma CHAN ala matwaiwe mwakanĩ mũtheli wa 2025. Katĩ wa maovisa nĩ vamwe na mũnini wa president nzamanĩ ĩsu McDonald Maringa, Caleb Amwayi, Gabriel Mgedi, Collins Opio Kale, Charles Joka, Bernard Langat, Dan Shikada, Ahmed Kadar Mohamed Dabar, Peter Kamau, Robert Macharia, kĩtuĩ kya Kanek, Violet Kerubo Mumanyi na Ken Irungu, ũla ũnasakũiwe nzamanĩ ĩsu ya NEC. Katĩ wa asu amemba kenda makarekodi ũvoo woo mũthenyanĩ wa Wakatano, kũu Ahmed Kadar Mohamed Dabar, Charles Joka na Ken Irungu maĩkwatĩwa kũvika mbee wa nzama ĩsu mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Ũkunĩkĩli ũũ nĩ ũmwe katĩ wa ũkũsĩ ũla wĩthĩwa ũitũmĩka nzikayonĩ sya ũkwata ũw'o ĩũlũ wa ĩtu ya kwaa kwa silingi milioni 42 ungu wa ũtongoi wa president wa FKF Hussein Mohamed. Ĩndĩ twĩkwatya kana ũw'o nũkwĩthĩwa wĩkwatĩkana.